Di masa perang dan kemiskinan, ada seorang pria yang membuat dunia tertawa. Namanya Charlie Chaplin, ikon film bisu yang melegenda. Wajah putih, kumis kecil, topi bundar. Tak butuh suara, cukup ekspresi dan gerak. Lewat karakter The Trump, ia sindir kesenjangan dan ketamakan. Dalam film yang berjudul The Great Dictator, ia ejek Hitler dengan satir tajam. Tapi kemudian, ia dituduh komunis. Amerika menolak izinkan dia kembali. Chaplin pun memilih tinggal di Swiss. Meski terusir, pesannya tetap abadi. Tawa bisa jadi bentuk perlawanan, dan seni bisa menyuarakan kebenaran. I should like to help everyone if possible.